Joto thwngkwrwng bodol bai baksano bwskangni ADC chongmario bachanani bagwi 13 Simna Tokmakarini wngwi chongmari bachanai adong Robindra Debbarma bo haino SDM ni thani Tipra Mothani candidate wngwi bini nomination bwlai yapharkha. 15 March tangsalo nomination bwlai yapharmani list tini tikhlaijakha, phiya aro nukjakha Tipra Mothani mungsa swijak mari kwrwi, Independent Tripura State Party hwnwi swijak. Abo hai khe list o juda bodolni mung kasama bai lukurokni khao juda juda swngmung achai phaikha. A swngmungrokni soi kok saimana bagwi 13 Simna Tokmakarini wngwi chongmari bachanai adong Robindra Debbarma bai kokduk bai kwrwngmani ulo nomination bwlai yapharmani list o jesa bodolni phano mung swijak phaithung Tipra Mothani candidate no tongnai hwnwi saimankha. Abo 2002 o IPFT, TNV, TUJ jokhon merger wngo, aphuru bo omo haino TUJS ni registration bai se INPT chwng prothom party no songothon tisao. Thik omo hai kheno, thik omo hai kheno Tipra Motha bo haino hothat khlaiwi jehetu TSP, Tripura Land State Party and Tripura Indigenous, IPFT Tipra Ha. Bo jehetu aro merger wng thangkha, kaje bini je register je tongmani, TSP ni je merger je register tongmani, abo Tipra Motha rok naharkha. Abo je kunu motha naharwi mano, kunu osubida kwrwi. Ekmatro bini nomenclature tabuk je agi je tongmani a bumung simi tongrwkha ta. Kintu aro chwng independent no, all I ni independent. Tipra Mothani chwng je 28 ta je constituency je tongmani, 28 ta ni bisingo paanch ta INPT no bad rwkha hwnkhe, 23 ta no chwng independent. Sudu ang Robindra Debbarma simi ya, tai baki bo jotono independent, tai baki 22 ta, ha, hai rok ta. Hwnkhe aro je list ongkhormani, jesphano ongkhorthung, norok tobo Tipra Mothani. Chwng Tipra Motha, chwng jesa phano ongkhorthung, all je bubagrani je candidate, chwng jotono Tipra Motha. Hai rok ta. Hambai, hwnkhe sir, omo swngna. Okay, belai hambai, hambai.